Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda masana wanu yangu kwenda kumene 11 minutes past the hour of noon Central African time. Timachula nthawi chifukwa chonena kuti alipo ena amene akutionera kunja kwa dziko lino. Sabata ino ndi sabata yamphamvu kwambiri kuli msonkhano wa ukulu wa chipani cha Malawi Congress. And why are we here? We are here chifukwa mmawa uno kwachitika ma developments akulu awiri. Koma kuti tikambirane nkhani imeneyi Kwagwanji wapadera uchifukwa uyu sangotuluka uyu. Ujene anzathu achikhalidwe chachichewa kuli gule kumeneko ndiye wali gule wina amatuluka malio amafumu. Uyu chifukwa Kwagwanji special satuluka chisawawa. Atu amaona ngati kuti atha kubecha. Iya. Atabecha tusani Kwagwanji special. Ngati sina kwale pa Kwagwanji special. Chimene chimachita determine Kwagwanji special ndi nkhani kukula kwa nkhani. Ululu. Ululu ye. Ululu wa nkhaniyo. Chifukwa olo ikagwa tonse ndi machitozora uyu Utausia chinhu kutamanga. Ezona ye. Kwakwa. Ndikulandireni inu station manager Ndevu Zamwayi amene your patriotism ku dziko lino zikuoneka ndithu kuti nzimambo olikonda dziko nzimambo amphamvu komanso olikonda dziko. Atokoza bwana programs manager. Ahead of news. Wow. Ajona ndi amene akutiyang'anira ku news zathu electronic Yes. Electronic online komanso nkhani zathu pa television ndi pa radio. Tikulandireni wina ananena kuti ayi koma ukhanga ti auja bwino mwaona mimba yambo kutuka. Palibe munthu owonda. Mimba zimabisala mkatimu zimangoyena ati zipeze environment yabwino. Ezo awati mazoto adali ni mimba mkatimu yafukambuka nakana wa miezi 6. Ezona kafanduka palibe onda palibe onda mimba zidabisala mkatimu zimangoyena ati zipeze mpaka ndakankha bwana anga pa TV. Si iwele sidi yake yapenda. Koma ndigwirizane nanu zoonadi palibe munthu owonda iye. Ayi bwana zimangotengera ndi pamene chinyezi chimene uli nacho nditutu nanga nkatiwa ndani kuliyali mali kujani kunonola kunanala nanga nkatiwa ndani kuti achona mpaka angamene mudzikwathu kuti mati njodo amera njodo timati njodo komatu nkhani muzika mbono basi za njodosi ndi mmene kulili kunjako ndi mmene athaudikirira pano zona atudale panthuzi zona uli panthuzi kunja sukuli bwino koma thukuta kunja sukuli bwino no chabwino yamera imeneyi chabwino tilipezere pena tilipezere pena ezona uyo kuti mubweze iyi ayi ndiye manena kuti kwachitika nkhani yayikulu mdziko muno. Chipani cha Malawi Congress chikupita ku its elective convention pa 8 mpaka pa 10. Ndiye mukumbukire bwino kunena kuti kudali zokambakamba. Iyayi amene sadakhale mchipani 2 years sakayima nawo pa mpando lonse wa chipani. Ndiye kuti munthu wina kaya kuti Banda kaya Edi Banda ataona kuti rekodi iyi siulira bwino rekodi mfana onso afunga mapinonso pikisa nawo yes atathamangira ku court yes kazi lero mmawabo ndi pamene taona chair convention MCP yes wa MCP akeze Nsukwa ndi anyamatawo angapo akubwera pa TV hayi jeni uyu management inakumana maina ndi awa yes wa pamene angomaliza akeze Nsukwa ndi gulu lawo ku MCP maso athu kumene nkhani ya Edi uja
jaji akupereka chigamulo ndiye jaji wapereka chigamulo kuti zimenezozo za 2 years izo za janizo zapita pachabe for lack of a better way. Alibe mphamvu IMCP alibe mphamvu yosintha malamulo ndipo zikhale monga mmene aliyense amene afuna mpando akatani akayime pamene akezi nsukwa adatchula mayina kumene kwa chita ba ena analipo 224 yes akezi nsukwa akuti alipo 204 amene adusa 20 adapeza kuti sakukwanira mazina yes ndiye kota nena kuti 20 aloledwe okay tinene kuti yayalira kuti koti lalamula kuti anekiwa yes alibe mphamvu zosintha malamulo amene akukhuza anthu amene wawa yes tisayitanthauzire kudusa mwina kwambiri kupita okay koma kuti alibe mphamvu yoyimitsa kusintha zita zimene anayikapozo ndiye mafuna ndiyambe ndinuyo ndiyambe ndi mwina tikadamba koma kuti mwina tiyambe pa line pa tili ndi a lawyer amene ndi zakhala bwanji yeso kodi anyway tili ndi a lawyer amene ndi president wa Malawi Law Society Bambo Mpaka kuti atifotokozere kuti what does this mean. Ndikulandireni inu president a Malawi Law Society council Mpaka takulandirani masana wano. Zomwe kwambiri. Mina tipereke kwa council timana kuti tidali ndi msonkhano wa MCP mawawu umene amagamba zokhuza convention yawo ampereka list ya anthu. Now mu list imwe mudali ena amene I think mmodzi adakadandaula ku bwalo la milandu ponena kuti malamulo adasinthidwa amene amakhala ngati akuapanga disadvantage iwowo. Nde kenaka kwabweranso chigamulo chimene chikunena kuti nekiyo ilibe mphamvu yosintha zimene idasinthaso kuti mwina zikasinthidwe ku convention momwe ena amaganizira poyamba. Komano momwe amalankhula a chipani cha MCP amana kuti chilichonse chomwe chingachokere ku court sichingasinthe iwowo zimene apanga kuti afike ndi mayina 204 amene apangira. Nditi mati mutitanthauzire pakatuluka chigamulo cha court chonchi chimayenera kuti chimveke bwanji pakhati padali zodandaula zokhuza ma processes amene apangisa kuti anthu athamangire ku court. Okay, seyamba ndinene kuti ndi lero ndinamba ulembe ndisimazitatire kuno bwino kuti chimachitika ndijani komano momwe mwalongosera mumva ngati kuti chipani analengeza kenako kuzabwera chigamulo cha court pa nkhani yomweyo. Yes. Kaniza kuti kanizeni kofunika kuti munthu ulenge judgment iyo uone kuti ikuti chani maparties amene ali mu ene kuti ampamene ali mukhani ndi ndani ndi ndani okay chipani ili mu nkhani imeneyo nganene kuti tikuzidwa chipena because chigamulo cha koti chilambira chimamangirika anthu amene apita ku kotiyo ngati pali chinachulidwa ngati mbali imodzi ya malamulo ndikuza kuti achiyang'ana chigamulocho ndikuona kuti chikuamanga manja motani koma chigamulo cha koti sunganene kuti ndikuza ngati iwe uli mbali ya mando ndizosateka. Chachiwiri mwina ndikoza ngoyankhula on broader principles malingana nthawi zimene tili ngati dziko ndi kumene tikupitako as a country kuti tikupita ku zisankho za dziko lonse la Malawi ndipo zipaniso zikupita ku ma-convention awo. I think chofunika kwambiri kuti zipani zindikire kuti zinangobwera pazokha zimagwira ntchito kuti zisatire malamulo awo anali mu constitution. Mukaona ndime namba 10(1) ndime namba 12 komanso ndime namba 4 ya constitution ikuyankhula machimvekere kuti pali majibu likolali zipali zili ngati ma instruments mene ma political kingdoms amenena kudusiramo. Choncho
Japan company will carry more inclusive than the exclusive clubs because Malamulo akupanga zoti ipange promote zofuna za Malawi, the will of the people. You know, that's the basis of the constitution. You want to promote the will of the people through the political processes. So political parties I guess kuti akale ololera kuti anthu akale nditu patiko more inclusive than the exclusive. So azoendesa convention maso kukonza kuti akonzekera kusango aziyang'ana even constitutional ayang'ane molinga alingane kwambiri ti constitution yaikuchukua kupukira pajabandini number 12 kuti all legal and political authority, any political authority derives from the people of Malawi. It's designed to serve the people of Malawi. So, Kayokologa kuti deal for people and Australia and their coaches. So, I think the remaining Kureba, surrounding Mogandao, the Mexico, police, Parinka, which is not judgment, Nairobi, Nairobi, Comano, Sardas, Yama, and Quazo. And the single reason in the Japan, zilizoanise zao zote za convention constitution ya Malawi kumaso kuti zikale ngati judgment yatu kafunika aione kuti unena zotani tukura kuti ku MCP go aiyang'ana mwina zina yankulazo naye asanaone kuti judgment itu kazotani amchwa kuti alandira malangizo kuti chigamo cha koti chimamanga manja anthu amene ali mu nkhaniyo. So tukura kuti mwina izofana na kwanza asina nangasi inai matuke sama doki ita ilivambudani ingatezanga banawa zomote mwina council kungo for the avoidance of doubt kutakhala kuti chipani mwina chaima pamene mfundo imene yamanga yoti singasinthe zimene inapangazo mwina kungo tithandizira pamakhala zotsatira za mtundu wanji. In this case Aid Banda amakatsutsana ndi chipani ngati institution say ya Malawi Congress Party. Okay, chigamo chako chichikatuluka chimakazo ndi domekuzake kuti chidadire nanga bali Council, can I ask to raise your volume? Mwina songa de mau, koma I'm suspecting kuti volume ya phone yanu it's a bit low. Okay. Yeah, so if you can just raise it up. Yeah, proceed, Council. Manena kuti chigamo cha koti chili incha zimene chima Malamulo akazikisa kuti ati itwe machisanzo pakuza kukhala kani fine kaya pakuza kukhala kumangiro kamina kuti chigamo cha koti kaya pakuza kukhala zina zimene ndomeko zilipo kale Malamulo zimene zingathandize kuti chigamo cha koti isa. So zaka zinatadidwe kuti bali law enforcement mechanisms that are already people in Malamulo because of Musadigo. My goal is to bring it on more time. So the remaining that I did ipengera kuti chigamo cha Kamala kuti chani ndipo anthu amene akwena kusadira azabehave motani koma sikuti chigamo cha koti chingakhala chopanda ntchito ayi chimakhabe ndi effect ndithu. Acha bwino timene pamenepa tikufuna tikuyamikeni kwambiri Council Patrick Mpaka amenenso ndinu president wa bungwe la maloya mdziko muno. Nthawi zonse tikakuyimbirani kuti mutiunikire mumatithandiza. I want to thank you immensely. Zikoma kwambiri. Wanda Msisha mwamba mmene ayankhulira Council. Timafuna if you may break it down for us. Yeah, I think two issues. Mwina nkuteka samamveka bwino Council boti tinango ajoina palaini koma nkhani mamanena ndionera kuti ngati uli mbali imozi ya mlandu ndeti kuyembekezera chigamulo sunganene kuti chigamulo chime chitatuke omeko sichitikhuza because you're part of adankula choncho auchi na MCP kuzera mwa anenele awo ching'oma anana kuti whatever chomwe zingachoke ku khotiko sizisintha china chili chonse kudabwa
because munati tipange breakdown we'll come to that. Okay, so number one yeah. yokuti I think ngati muli mbali imodzi ya mlandu ndi whatever chigamulo chitibwere chimene chocho definitely chikhandi impact ndi inuyo chifukwa ndinu mbali imodzi ya mlandu. So ndikuona ngati that was careless for him to speak like that. He tried to justify it. Chair atabwera kuti achite spin zimene yankhulazo anazabwerabe iwo bekuzanena kupereka chisanzo cha lecture kupasa 5% adayankhula choncho. Secondly akugamba zokuti zipani za ndale zikuyenera kukhala zosamalisa zikamapanga zinthu zawo potengera malamulo akulu a dziko linoli. In other words, lamulo lina lilonse limene limasusana ndi malamulo akulu a dziko linolo automatically lamulo limene limaoneka kuti is unconstitutional. You're going to have very big problems trying to defend china chilichonse chomwe chizisutsana ndi lamulo lalikulu. So angwauza kuti mmayimira anthu ngati chipani you have to do zinthu zokomera anthu amapanga exercise maufulu awo kuzera ma institutions amene tili nawo. So all institutions mudziko muno akamapanga zinthu zawo aziyamba kuziyeza against the constitution of the republic. Now mwina asanabwere panzanga chimene chinalidabwisa kwambiri autsuka umeno mwamva. Yes, chinalidabwisa kwambiri ineyo pankhani yosendi yokuti amadziwa iwowa kuti khoti lidanena kuti lipereka chigamulo chawo leroli kumamawaso zofuna kuti iwo ayambe kusogola iwo kapanga msonkhano woyankhula ndi atolankhani chigamulo cha khoti chisadabwere. It is just beyond me to imagine kuti you want to speak just before a judgment court, you know, not a hearing it, a judgment, and the judgment yo imaenda sanga mlandu wanaila unatu uenda sanga kwa maziwa zimezofuna zichitike just pasa nafike pa 8 amadziwa kuti kubalo anthu amene akudanda ulawa zimene titalamulezi zikhandi impact pazomwe zichitike pa 8. So khoti linaenda sanga nkupezeka kuti chipani icho chimene chili mbali imodzi ya kesi chikuthamanga kukalankhula just before the judgment. Kenaka we have a judgment now and then we are creating this kind of a confusion when akanadikira kuti chigamulo chiwerengedwe chocho iwono nkubwera ndikulankhula bweza kuchita address if zomwe zili mu chigamulocho. I think that's a clever and a smart way of doing things. On this one I fought MCP mene napangira zinthu zawo when they knew that there is going to be a court ruling in a space of 1 hour. They wanted to start at 9, court ruling was starting at 10. They delayed a little bit, but still they started before the ruling. Momwe wamamaliza ruling iso kuikuta imene kuonekano kuti nosono yabweresano zimene kali kambira na program. Nimati ndiyambire pamene pobanda. Chabwino. Amfumu. Mwina Kongo pita patsogolo pa zimene amalankhula ansisa. Ineyo mene ndimaona atsogolera MCP akulankhula. I could tell kunena kuti amadziwa kuti mlandu uwavuta. MCP wa? Ineyo I had that sense. Okay. Chifukwa ponena kuti statement nena kuti chilichonse chingatuluke ku court sizisintha kanthu. And you could do kumva katoni ka impunity chizungu amatero. Konena kuti I don't care kind of a spirit. I find it very, very unfortunate. MCP mtipani chachikulu mdziko muno. Choti chakhalapo kwa nthawi yaitali. Zipani zina zimene zikubwera pakadali pano. Tili zipani za nyuwani. Chana kumwa cha nyuwani. Tili ndi achina Petra cha badabe shooting kale kwambiri. Paliso china achilembetsa doctor kwa America. Doctor kwa America amene uduwe. Mzika polishoni. Komanso akujana anzanu abusa ambewe ndi chamwe ni fumbo kumpoto kuti chilipo chimene chamwe ni fumbo chilipo ama National Development Can Party MCP awjali ya ulendo. Now you would expect kunena kuti zipani zing'onozi ziziphunzirira mene ndali ndi malamulo zimayenera kuyendera limodzi kuchokera pa zipani zimene zakhalapo for some time. Komano kukamva akuluakulu MCP aja nkumanena kuti olo court litanena kuti chani ine ndadzati now pamene papa ndipatsano mantha ntsapano kuonena kuti kodi aching'oma ndi ansuka zimene akulankhulazi ndi amalankhula kumanena kuti musangoona tife pano MCP imayenda yonse ngati remote. In essence amandiuza kunena kuti
tabanga pano tukulankhula pano pasi neki yathu imene amatsogolera ndachakwera ikugwirizana ndi zinozi zimene ndimazimva ine kuti zosamvekazo akunena kuti zimenezozo zimene ngati MCP mati akagwera ta osama kwa limodzi akamayenda ngati nsomba then mandi wait a minute the president akunkambayo mutu mangamu because is the head of that neck achakwera is one person amene he will tell you in I respect the rule of law mu high five always but the rule of law pene pati and MCP amene mtsogoleri wake ndachakwera amene so ali mtsogoleri wa dziko atomakhala ndi tupa for front kumanena kuti tewo court. I found it very unfortunate. Koma ndimadziwa kunena kuti nthawi zambiri when people get so much power akakhala kuti akuzimva kuti ali mu comfort zone tinaona zimene zija anthu a DPP we have spoken to some today timati kamauza kuti mukatuzadi today amatero nthawi imasintha mphamvu zijaso zimasintha ndimafuna ndingwamba choncho kunena kuti I would want to agree with Mr. Sisa. MCP officials as a party, they were very careless. They could have censored their tongues. This morning. Their timing. Yes. Their timing. How we ochitira press conference. Yes. See that bwino. No. Trying like to beat the ruling. Kuti titsogole ndife. Chigamulo chitipeze titatanga If you check, it was the same I don't care spirit. Yes. It was truly that. Brian, we must come here and tell each other. Yes. Until we are able to call a spade and not a big spoon, this country will continue to revolve one place. Exactly. What they displayed this morning, very unfortunate. To imagine that these are people that are aspiring for positions to be making decisions on our behalf is scary. To say the least. So chiti Samantha. Kuti kamwaji. Anthu andale. Mipando ya ndale. Ndi mipando yomwe afuna masamalisa. Andi anthu mukamalankhula muzizi wasimulankhula ndi ana ku nursery school kapena ku Sunday school. Timaganiza bwinobwino, timamva bwinobwino, timadziwa bwinobwino. So do not insult our intelligence akamalankhula zinthu zopanda nzeru. And to expect, and I wish I was there in press conference. Press conference ndipo tinachita kusirira ambuye simunakabweresa kuplanta ya press conference. We need to be asking each other questions. Kanapita ndipo hii ndaizo wamochedwa nakapempha nditu kwa bwana tamange kumekuti ngokwera kama saka yes kalipo kena kama uluka saka 30 minutes wafika chifukwa Brian no tikuyenera kuti tikamayankhula zinthu ife timalemekeza Malamulo ngamanene kuti hey ine sindikonda za uchifwamba wanyamula chikwanje kusala solo chikwanje chimufuna mtani nacho ife tima you can't say you respect the rule of law when there is a court pending, a ruling is pending and you're trying to be clever and trying kuti basi mungo use mawu chanchani no tatene tikamanda kuti timalemekeza Malamulo tizionesa muzochita zathu osati pakamwa palankhula zinthu zambiri zabodza koma machitidwe a zinthu anthu amaona kuti uyu ngakhale sakuyankhula izi amalemekeza izi zimene amachita papazi the anyama azibambo a MCP amene anabwera m'maono kulankhula m'malo mwa chipani cha MCP they have made a lot of distraction to the party this morning. Sada tandiza chipani sada tandiza achakwera sada tandiza otsatira achipani aononga zinthu akulaka kuyankhula ine ndifanda nena kunena kuti if at the back of their mind akanakhala kuganiza kunena kuti mtsogoleri wathu wachipani ndi mtsogoleri wa dziko they could have been very careful. Komano ndikunena kuti vuto limene lilipo anthu akakhala kuti ali maudindo olamula pa nthawi imeneyo they forget everything else. They do forget everything else. If it was DPP, if it was Afford, if it was UTM or any other party doing what saying zimene achingoma nakatutsalale kalata by now kupanga kondemo za kuchipani china. You remember there was a time another kalata DPP umenyana ananena kuti we are consent. These are DPP. You understand? Anakhala pa forefront kuipanga for DPP. Simaji wa democracy. Chigamulo chikutuluka ino yopisi kuchibulira kusogolo.
mungamanine kuti malamulo simulemekeza court DPP matero kapena 4D matero. There could have been those sentiments. Arrogance. Yeah. Yamene akhakubanidwa anthu okula mtima sapanga uje iwo zimene akupanga apa basi. Akakhala basi apa. And I know they are watching us. Because tikamachoka pano timapeza limba ma comment awo. So they are watching. Okay. They are watching. But they don't have a choice. They have to watch. And we going to tell them the truth. They have to watch. Achingoma. Maudindo amene takhalawa. Tisamaone ngati tikuyankhula ndi vana. That's what the court judge said. Yes. I would not treat your members as if they are babies. Yeah, we understand. Chifukwa chokuti pena ndale maudindo andale amaza kuluwa kumutuku umaza sokonekera ano mapezeka kuti and he said one thing akuti apart from zimene anthu akadandaula which is chinthu chimosi nawo akadandaula pali zinthu zina ngati loyalty. How do you measure loyalty? Loyalty to who? Kuti inuyo ati ndinokhulupirika kwa ndani? Chinthu chimozi achikupangise niyo kuti mukaime pampando mmakhulupirika. How do you measure that? How can you quantify kuti abada loyalty yawo ndi amapanga sakuti sawo? So amene akuima avomereza aja nda loyalty kwambika amakagwada kuchipani kwa mabwana awo kaya amakatani kaya. But these are things that you can't say kuti we are measuring it. Come on guys. Panali malamulo amene MCP yamba kuisa chito kalikali and I give chisanzo chacho achakwera nakhapo a chairman kukweriyo chairman achakwera 2013 atakuchoka kuti anachoka kuchali chikukalowa kuchipani kucha. Now we have him as the president. Show us where he was the chairman somewhere where he was governor for 2 years. You understand? Yeah. Now inuyo just because you mufuna kuteteza mipando yanu you're bringing tina take timemukona ngati mukwapweteka nzano abwana lamulo sitimapanga lompweteka munthu wina mawa uzapezeka uli mbali nayi osamayiwala. Don't you ever come up with any piece of legislation thinking kuti ukuthala ndi winayo. Mulungu ali ndi njira zake zimamafuna kuti akulawise mankhwala ako omwe kumata kwa mnyantha mankhwala kwa jabu izimamphikira kuti ajewu ahamanidwa akakhoma mtandao abwana go deeper. So no ya hamaniyo chayani mukuiziwa iyo nkhani sakuiziwa ya hamaniyo pano as to make no sense kuiziwa pano komano ena tujira ena amene zidakhala bwanji za hamani achingoma mukamaika timidanda muona ngati mukhumanzano muzadabwa mulipo inuyo pa mtandapo. So tikamabwesa zinthu zina zake nkumaona ngati kuti ife amene akhalisa afecha ngati akhalisa kumene koko then history must teach us. Kodi achakwera ndi a president a classic example of how he came in. Are you faulting him now today? Kuti chifukwa choti sadakhale member wa 2 years ndi akulephera zinthu. Munalibe loyalty. Munalibe loyalty. Munachoka kumpingo kuzangoteka chinthu muchisokoneza. Are you faulting him based? Now ife anthu ena athamangira ku court malamulo amalola bwana. Osati ife kwathu kunoko chifukwa mafuno manena ngati kuti ku MCP munthu sungapite kukadandaula kwina kwake. That's basically what he was saying. He was trying to say like kuti ndikauje ndikabungwe kabungwe kuti kali mtima malamulo tawo toti iwe ivi ukabva kuwawa kulibe ungapite ukadandaula chifukwa kuti mangosiya kuti ambiri andipweteka. Mena achitira police out display alimene display. Ambiri akupweteka basi umangoti zinthu zikusintha bwana dziko linasintha. That's why amalawa masiku anowa they know kuti sungamve munthu sangamakupweteke upanda ukasuma. Umakasuma pamene wamva kuwawa. So anthu amene samagwirizana ndi zimene anapanga papa anapita ku court. Court limayisa kupanga msanga chinafuna ndi chani ungodikira 2 hours. Pamene mayamba paja ngoti guys tipanga panopaka ndi 1 o'clock now timve kuti akhota ni achani 5 ndichipani timalemekeza malamulo then you be justified to use that phrase kuti malemekeza malamulo and not before kufuna kuichita then ndemu zina kuti malemekeza malamulo which laws are you talking about if you cannot respect court ruling and before it is even pronounced you're saying kuti sizingasinthe kalikosi komatu leo ndiona ngati this was an easy case. But very sane individuals would know this was wash out. Case argument yoyamba akuti zakuchipanizo MCP inapita kwanena kuti zakuchipanizo simene zipite kukosi mena onena chingoma kaya ukufinyika kuti as long as ukukhudza malamulo ndiyakusintha kwa nthawiko pakusintha kuti kulilira nkati yayi mwina uyo omwe mwina anthu ankalirira nkati kwa MCP kwawoko
koma dziko linasintha bwana anthu Yes. akamva kuwawa amapita Amapita amakadadaula Yes. chakuwauza kuti nthawi inasintha zolira munthu mangonong'oza umene zidatha anthu ali ndi ufulu wobwera Azibwera ku. azibwera ku kwa amene so akutimvera pa wireless Ehe. tidali program imene tsiku lina kaching'oma nayo pa line yes tinkanena kuti Yeah. izi mukonera kuti no these are operational issues Yes. ma regulations to sit definitely kanena kuti komatu forum yaikulu yosintha izizi Ni Convention. Convention. mumene mupita mene mukumana papa muno ndiye mukapeno Mukasinthe zachisankho chinacho Osati kusintha. mpira mwayamba kusewera Ayi. magolo ndiawo Ayi. kana muzangosintha golo mukalika Yeah. kuti taganizani golo ikhale apa Ayi. siti panga choncho Yeah.